Dahun embaixadór. Reprezentante embaixadór España. Tama lai fatin Palásiu Prezidensiál hodi aprezenta karta kredensiál ba Prezidente da Repúblika. Sim, por favor. Sim, sim. Sim, thank you. Your Excellency, you are the ambassador of the Sultanate of Brunei. Congratulations. Good. Pleasure to you and the colleagues. You are based here in Dili? Actually, this Friday to Wednesday.